عليهم أجمعين، كافة الأولياء، الشهداء، الصالحين، أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها، برا وبحرا، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام البخاري والإمام القسطلاني، ثم إلى أرواح صاحب هذا المقام الجد عبد الله، زوجته الوالد أحمد خير عبد الله، إخواني، أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. باب التوبة utawi iku bab taubat. والنهي. Hah? عن خولة الأنصاري. Oh. بسم الله الرحمن الرحيم. عن خولة، saking عن خولة الأنصارية، saking Sayyidatuna Khawlah Al-Ansariyah radhiyallahu anha, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah. Anha, saking Khawlah Al-Ansariyah. Qalat, dawuh sapa Khawlatal Ansariyah, sahabiyah nika. Sahabiyah, orèng binè' sè dhâddhi sahabat Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, sahabiyah. Qalat, dawuh sapa Khawlah Al-Ansariyah, "Sami'tu," tao krungu sapa ingsun, yaqulu, sami'tu, tao krungu sapa ingsun, An-Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ing Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, hale dawuh sapa Kanjeng Nabi, "Inna rijalan," satemene pira-pira wong lanang. "Inna rijalan," satemene pira-pira wong lanang iku yakhuduna, padha manjing gunem sapa si rijalan. Fi malillahi, ing dalem hartane Gusti Allah. Artine, napa niku jenenge yakhuduna niku manjing guneman fi malillah niku artine mengelola utawa mengatur harta Allah tanpa hak. Yakhuduna niki, yatakhawwaduna, nggih. Yatakhawwaduna kang padha manjing gunem sapa si rijalan fi malillahi ing dalem hartane Gusti Allah, bi ghairi haqqin, kelawan tanpa hak. Yatakhawwadun niki saking lafat al-khawd. Al-khawd niku, inna rijalan yatakhawwadun, mengelola atau mengatur niku saking lafat al-khawd. Al-khawd maknane nggih al-masyu, padha ambek al-haudu al-masyu. Al-masyu. Malillah, hartana Ghustè Allah. Maksoddhâ, baik nèko hartana awake dhewe utawa hartana wong liya, karana hakekate harta sing dimiliki kalih manungsa niki adalah hakekate hartana Ghustè Allah. Harta niki namong titipan saking Ghustè Allah. Walaupun secara zahir niki adalah milik kita sendiri, tapi hakikatnya adalah milik Allah dan titipan dari Allah. Mangkane niki, dawuh niki nerrangno nggae-nggae lafat fi malillah. Lho, mè' dhunnyana Ghustè Allah, iyâ pajhât kabbhi rè sè andi'na Ghustè Allah. Andi'na Ghustè Allah. Kabbhi nèka adalah andi'na Ghustè Allah. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Apa sè bâdâ neng attas bhumè bân apa sè bâdâ è attas langngè', andi'na Ghustè Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kabbhi bhâkal abâliyâ dâ' ka Ghustè Allah. Kabbhi andi'na Ghustè Allah. Bân kabbhi nèka bhâkal abâliyâ dâ' ka Ghustè Allah. Nah, ketika orèng panèka pon molaè ngator-ngator dhunnyana orèng sè bânnè andi'na, ngator dhunnyana orèng. Jhâreng dhunnya rè andi'na Ghustè Allah, ya kodhu cocok bhâreng atorna sè andi' dhunnya nèka. Karena kabbhi nèka andi'na Ghustè Allah. Buruna ya dâ' Ghustè Allah. Maka orèng nèka mon ngator andi'na Ghustè Allah, ya kodhu kalabân cara hak. Mon sè bi ghairi haqqin, wah, nèka sè bâdâ ancaman. Falahum, mongko iku tettep kaduwè rijalan, annaru, utawi ghenni naraka, yaumal qiyamati, besok ing dalem dina kiamat. Padha sanèka ambek wong titip sepeda montor. A titip nang B, "Ya', sepeda montor patoro ka bâ'en." Ollè nompa', ollè nompa'. Ollè ngghuna'no, ollè ngghuna'no. Tetapi dengan catatan peraturan sing napa niku wis ditetapno ambek si pemilik niki kudu dilakoni. Karena sing milik sepeda montor niku dudu B, sing A niki, can sè A, iyâ angghuy ta' arapa la. Kor on-laon mon nompa', èssè'è bensin, mon ghu-lagghu panasen, ghi pon aturan-aturan nèka. La aturan kabbhi nèka bâdâ neng dâlem Al-Qur'an sebagai buku pedoman. Adapun kendaraan, bâdâ buku petunjuk, bâdâ cara pemakaian, ya. Anèka kabbhi, jhâ' rèng HP bhârâng sè matè bâdâ buku petunjuk kok. Mobil kendaraan sekian kilo harus ganti mesin, servis sekian ribu kilo harus servis besar. Ya. Anèka ma' dhâddhi orèng sè èberri' akal bi' Ghustè Allah, ta' èberri'na buku pedoman, ta' èberri'na buku petunjuk. HP bhârâng sè matè, kendaraan bhârâng sè matè, sè ta' andi' akal. Anèka bâdâ buku pedoman. Ma' dhâddhi odi' neng dhunnya. Odi' neng jalan raya nèka lho bâdâ aturan, Pak. Bâdâ rambu-rambu lalu lintas. Bâdâ kabbhi aturanna. Sampèyan silakan pergunakan jalan raya nèka. Tapi harus aturi, anapa, patuhi aturan. Pakai helm, spion, ya. Surat-surat kendaraan harus lengkap. Lah, dâ' iyâ ghi' bâdâ operasi kok. Bi' polisi, operasi. Nyamana pekat. Operasi pekat, operasi penyakit masyarakat. Dhâddhi masyarakat tok èanggep penyakit. Pejabat padahal penyakitan, sepenyakitan jâ' sè pejabat jiyâ. Kèng masyarakat dhâddhi korban. Pekat penyakit masyarakat. Padahal padâ penyakit kèya. Wah, sampèyan melanggar rambu-rambu lalu lintas ini, garis panjang, dilarang mendahului. Garis panjang, tidak boleh nyalip. Sampèyan nyalip. Bâdâ CCTV. Marè kennèng kaulâ du kalè, 250. Kennèng CCTV jâ, ta' ngangghuy sabuk pangaman. Ngaterraghi Umi dâ' bengkel nèka pas ècapo', 250. Ta' ngangghuy sabuk 250, senno' 50.000. Nyagher bhâi. Silakan, tapi harus dengan ketentuan-ketentuan sè ampon yang sudah ditentukan. Aturan neng napa, rambu-rambu lalu lintas, dilarang nèka, dilarang nèka, dilarang nèka. Ah, sapanèka jhughân kehidupan neng attas dhunnya nèka bâdâ aturan. Sè ngatur Ghustè Allah. Sè ngatur Ghustè Allah. Kantor bâdâ aturan, pondhuk bâdâ aturan, madrasah bâdâ aturan. Bâdâ aturanna kabbhi. Bâdâ aturanna kabbhi. Sekolaan, sekolah-sekolah nèka bâdâ aturan, setiap arè nèka, seragam nèka, harus bâdâ upacara, tata tertib sekolah. È dâlem organisasi bâdâ tata tertib, bâdâ ADRT, ya, bâdâ anggaran macem-macem, ponan ghânèka harus dipatuhi. Mon terro ajhâlâna terros organisasina. Neng sekolaan, neng perkantoran bâdâ aturan kok. È dhunnya tadâ' aturan. Bhâjâng ta' abhâjâng, pasa ta' apasa. Ma' ta' noro' aturan. Pacol kemma sè èpacol la. Saka' kemma sè èsaka'. Ta' kèra kala dhunnya rè moso manossa. Manossana sè kala, Pak. Salako. Alako dâmma sampèyan. Sarè dhunnyana Pangèran dhiyâ. Ta' kèra èkamalarat, ta' kèra èkabangkrut. Orèngnga sè kala. Kèng harus bâdâ aturan. Jual bellina pateppa'. Ha? Lakona pasèpa'. Jhâ' sampè' ngala' karebbhâ dhibi', jhâ' sampè' ngabâi aturan dhibi'. Nèka, po, "Inna rijalan yatakhawwaduna fi malillah bighairi haqqin, falahumun naru yaumal qiyamah." Barang siapa yang mengatur harta Allah dengan tanpa hak. Harta Allah artèna, semua yang kita miliki hakikatnya adalah milik Allah. Apa yang ada di atas langit dan di atas bumi hanya milik Allah. Berarti orèng nèka mon pon pas ngarampas hartana Allah dengan tanpa hak, mon hak sampèyan ta' apa-apa, mon dhin orèng ajjhâ'. Maka ancamna, "Falahumun naru yaumal qiyamah." Orèng nèka bhâkal pastè paghi' napa? Bhâkal èsèksa neng apoy naraka. Silakan, boleh dipakai. Boleh dipakai. Can sè matoro'. Karena harta kabbhi kaulâ bâdâ sè matoro', titipan, bâdâ sè andi'. Matè sè rèpès adâ' sè èghibâ. Mon pajhât harta nèka andi'na kaulâ bi' sampèyan, harta nèka andi'na kaulâ bi' sampèyan. Mon matè ghibâ, Pak. Tè ghibâ. Mobil, sepeda motor, surat tanah, ma' dhâddhi montor. STN-na ta' kèra noro'. Masih atas namana dhibi'. Berarti è dhunnya rè bânnè hak milik, kabbhi milikna Ghustè Allah, neng dhunnya rè hak pakè'. Bhidhâ milik bhâreng pakè'. Nyo' ghuy-angghuy, Cong. Bânnè berarti bâgi, ro angghuy. Pateppa' bhâbhender, yâ. Sènga' on-laon mon nompa'. È dhunnya nèka bânnè hak milik, hak pakè' kabbhi nèka. Bungko silakan dipakai, kendaraan silakan dipakai, pakaian silakan dipakai. Hak pakè' kabbhi, bânnè hak milik. Nyatana. Matè adâ' sè èghibâ. Sè rèpès adâ' sè èghibâ. Kabbhi nèka berarti bânnè hak milik, tapè hak pakè'. Milikna sèra, Ghustè? Milikna Ghustè Allah. Lah terros ma' bâdâ orèng ta' noro' andi', ta' noro' memiliki, sombong kalabân hartana, sombong kalabân kedudukanna. Jhâ' kabbhi rè patoro'an. Congo' tokang parkir, rowa. Ghâjâ' montor, ghâjâ' sepeda montor, macem-macem, makala dealer. Ta' sombong, kalambhina pancet biru tok. Buno arè ngangghuy biru arompèyan. Ten sa biyasa, masih hartana bânnya', sepeda montor possa'. mobilla jir-jijir, sèrèghâna bâdâ samilyaran, èkala' bu'-tabu' jhânggu' bi' sapiyonna. Adâ'-adâ' remma. Masalah sandal sè-sèyan ta' ngurus, sè penting montor bânnya'. Sadar jhâ' patoro'an jhuwa. Jhâ' bânnè andi'na. Maka ta' laya' manossa nèka membangga-banggakan kalabân titipan patoro'an dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa mal malu wal ahluna illa wadi'atun." Bâdâ polè, napa? "Wa mal malu wal ahluna illa wada'i'u. Wa la budda yauman an turaddal wada'i'u." Wa mal malu, tidaklah harta benda, wal ahluna, dan ahli keluarga yang kita cintai dan yang kita sayangi, illa wadi'atun, melainkan mereka-mereka adalah wadi'atun, titipan, patoro'an, wala budda yauman an turaddal wada'i'u, dan satu saat kita harus mengembalikan titipan. Binè, titipan, bâdâ soratta binè rowa. Jhâ' ghân ka akhèrat, neng dhunnya apèsa la bânnè, bânnè ha'na sampèyan. Neng akhèrat polè ta' apèsa. È dhunnya rè la, mas-emmasan bâdâ soratta, kendaraan bâdâ soratta, bisa berpindah tangan, bisa dimiliki oleh orang lain. Sè andi'na ghuli sampèyan sè kemma, sè ghâbây sedekah rowa. "Ma akalta fa afnait, wa ma labista, ma akalta fa ablait, wa ma labista fa afnait, wa ma tasaddaqta fa abghait." Apa yang kau gunakan sekarang, ma labista, apa yang kau gunakan, apa yang kamu pakai sekarang, fa ablait, satu saat akan hancur. Bhâkal dhâddhiyâ serbet. BHS, lamiri, iyâ, 100 taon aghi' molpol jiyâ la, ta' kèra enjâ', pastè. Kendaraan mangkèn sè taon palèng anyar, keluaran terbaru, 2026, 250 taon aghi' dhâddhi roso'an. Rumah yang mewah, rumah yang mentereng, bertingkat-tingkat, 300 taon aghi' dhâddhi rumah hantu, Pak. "Wa ma akalta fa afnait," apa sè èkakan dhâddhi kotoran. Dhâddhi kotoran apa sè èkakan, dâ. Ta' dhâddhi emmas masè la konèng. Dhâddhi naè. Hah? Sè èangghuy molpol, sè èkakan kotor. "Wa ma tasaddaqta fa abghait," apa sè èsadhâkaaghi kekal abadi neng akhèrat. Orèng ghi' neng dhunnya, tapè dhunnyana berangkat ka akhèrat. Orèng ghi' neng dhunnya, tapè dhunnyana bâdâ neng akhèrat. Jum'atan, ngapèng pèssè. Èberri' pèccar pètetto' umplung yo nèser. Sethak-ngathak ta' toman kalowar. Bo, jhâ' sampè' rèya, anu, tang andi' tang dhunnya, bânnè dhunnyana sampèyan nèka, mon sè neng dhunnyana ètat-pètat dhin ahli waris. Mangkana orèng sè ngator dhunnyana Ghustè Allah bi ghairi haqqin, kalabân tanpa hak. Èberri' dhunnya èperghuna'aghi kaangghuy mabu', ghâbây judi, ghâbây zina rowa. Falahumun naru yaumal qiyamah. Berarti mengelola harta Allah dengan tanpa hak, bânnè ghâbây taat, justru ghâbây maksiat. Tè-atè. Sadhâjâna paghi' bâdâ pertanggungan jawab. "Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im." "Tsumma latus'alunna," ella magit'ah minal qasam. Allah Ta'ala sompa, "Tsumma latus'alunna," noli kari-kari yaktine. Asompa Ghustè Allah. "Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im," paghi' neng arè kiyamat, ongghu-ongghu yaktina bâ'na bhâkal mènta pertanggungan jawab. Èberri' kanè'matan sehat, èbâdâmma kasehatanna. Èberri' kanè'matan sempat, èbâdâmma kasempatanna. Èghâbây ngajhi, ghâbây maca Al-Qur'an, ghâbây sholawat, ghâbây dzikir. Bhunten, malaèkat. Nyongngo' dangdut. Sapa? Palen. Bânnè èrè, enten kaulâ ta' èrè. Jhâ' kabbhi ra adâ' sè kateppa'an, la atorra dâri Ghustè Allah. Jhâ' bahwa palèn, jhâ' èpamoljâ'â, èpaterkennal bi' Pangèran. Bânnè èrè, kaulâ ta' èrè, enten. Engkaro nyanyi engko' tao kèya. Aghurân tang sowara. Engko' ollè aghurâ tok. Kaulâ nyathet nyanyian bilân, dâ' almarhum Ma' Muhalli. Kaulâ ngolok apa, ngolok bes. Dâ' Ma' Muhalli. Bes. Kaulâ ghi' kènè' kèng la pon akrab bi' Ma' Muhalli nèka. Ma' Muhalli nèka seppo pon. Bes. Kepingin nyanyian Ingkar Janji, Bes. Gak iso, Bes. Kudu ono roko'e, Bes. Moso manro adâ' sè apal nakona. Ma' Muhalli almarhum. Jhâ' kakè, Bes. Iyâ, sèttong aè wis, Bes. Segghut dâ' kuta'an kaulâ kanto nè. Catet, Ma' Muhalli. Sowarana lumayan. Bagian pengumuman mon pasa'an. Terima kasih kami sampaikan kepada saudara-saudara, kepada rekan-rekan yang telah membaca Al-Quran, darusan di Masjid Baitur Rahman. Semoga bacaan kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekali merdeka, tetap merdeka. Merdeka, iyâ, Ma' Muhalli. Catet kaulâ. Dulu kau berkata akan sehidup semati. Wah, nyaman kèya. Tapi mengapakah engkau ingkar janji? Wah, enak, Bes. Bânnè èrè, bânnè. Rèng ko' tao kèya nyanyi. Kèng nyacetta ka ulama nèka lho, Pak. Ghellâ' non sèbu, kaulâ rèng budhu. Kaulâ rèng budhu, rang-terrangan, bânnè kèng dâ'-marendâ', bhunten. Orèng alèm bânnya'. Mara ra, hokom apa sè ngollèyaghi orkes, yâ, Pak? Ghâllu. Yâ, mon ollè engko' madâtengnga è masjid sakalè, la jhâ' ghung-nangghung. Sabâ' neng mimbar kèng maji busrona ghu' tongkat, ro. Mon ollè. Enten kaulâ ta' bahasa khilaf musik, khilaf ruwah. Mungkin mon nyarè dalil ghi' la bâdâ'â bhâi. Ghâllu ra. Hokom kemma sè ngollèyaghi orkes, jiyâ? Agustusan, yâ ta' ollè orkesan. Taon baruwân, yâ ta' ollè orkesan. Lha mon ollè, kaulâ terro madâtengnga. Terro madâtengnga kèya engko' masè engko' terro. Sabâ' è masjid, Isra Mi'rajtan dâ' la. Mangkèn jhâ' urusan ollè ta' ollè, pantes apa enjâ', Pak? Istafti qalbak. Atè rèya. Mon nyarèya fatwa, jhâ' coma halal haram ètto. Pantes apa enjâ'? Paraddu apa enjâ' ka Pangèran rèya? Ghi mon nyarè hokom la bâdâ'â bhâi. Jhâ' rèng riba moro ta' dhâddhi riba, temmo rèng mangkèn. Otang 1 juta, nyaor 1.300.000, haram. Bâdâ carana makè. Bâdâ. Bâdâ, Cong, bâdâ. Niyatè nadhâr. La tadâ' nadhâr, jiyâ, moro apa? Riba, jiyâ, capo' rèng pènter. La bâdâ'â bhâi, kèng urusan hokom aghâma. Para ulama seppo ro bânnè budhu, Pak. Romo Yai Hasyim Podokaton, Allamah Fathul Mu'in satengnga apal, è pondhuk è Kediri lambâ' èolok Pak Mu'in Romo Yai Hasyim nèka. Mon ngokomèn kètab, ta' langsung, ko' dhisè' sè katè sinau. Krana lumrahe wong tello dina lali wisan. Padahal mon ajâwâb hokom kètab nèka, para ghuru, para ulama, para kèyaè sa-Kabupaten Pasuruan nèka kabbhi ngakonè Yai Hasyim nèka bânnè karo hanya sekedar alim, allamah amponan. Coba'en ghâlè'en dhi' Fathul Mu'in, nomer 70, sebelah kiri, tellung garis teko nèngsor, apal bi' tellung garis. Bânnè ta' tao ka hokom yâ dâ' iyâ rèya, tao sara. Romo Yai Hamid Pasuruan, bânnè ta' tao dâ' hokom kèng ècèntèllaghi rèya, tako' ommat ro sessat. Abâ enjâ' satèya. Noro' ajogèt, la dâ' remma. Mangkana ghellâ' non sèbu, kabbhi la titipan dâri Ghustè Allah, ampon la jhâ' noro' to-pato. Sè nyar-anyar rèya noro' pato rèng ru-ghuru. Urusan bânnè ollè ta' ollèna, pantes apa ta' pantes apa ta' pantes. Mangkana Imam Sufyan Ats-Tsauri adhâbu, "Al-a'malus sayyi'atu da'un wal ulama'u dawa'un." Amal jhubâ' nèka adalah panyakèt, ulama nèka sebagai obat. "As-sayyi'atu da'un," perbuatan jhubâ' nèka panyakèt, "wal ulama'u dawa'un," sedangkan ulama nèka adalah obat. "Likulli da'in dawa'un," setiap penyakit bâdâ obat. "Fa idza fasadal ulama'u faman yasyfid da'a?" Mon la obhâtta kadaluwarsa, obhâtta la ta' kennèng èontal, ta' kennèng èènom. Terros sapa sè ngobhâtana panyakèt rèya? "Faman yasyfid da'a?" Pasèra sè ngobhâtana panyakèt? Mon obhâtta kadaluwarsa, mon la kèyaèna la ajogèt, adangdutan kèya ompama. Ghâllu, kaulâ ta' urusan èrè. Kèng abâ' rèng budhu, pas dâ' remma sè nyampèyaghina ka orèng, Pa'. Ta' apa-apa, enton ta' pè-napè, sè pentèng jogèt syar'i. Bâdâ jogèt syar'i. Ta' apa-apa, anyanyi ta' apa-apa, sè pentèng èssèna. Terros pon, acem-macem sampè' ghellâ' non sèbu, adâ' bhârâng haram, pas. Enten kaulâ bânnè rèng Madhurâ. Engko' ta' tao dâ' sanyapa palèng, ya ta' kennal, ya ta' tao. Ya taona ghi' buru ghân rammè, ya. Wah, bârâmpa orèng ta' abhâjâng, rowa. Ghâllu. Sè abahasa campor lakè' binè'. Akhèrra, ulama la ta' ètoro'. Gara-gara rèng sorang, ulama nèka ta' ètoro'. Fatwana bânnè ètarèma, justru ètolak rang-terrangan. Ghâjâ' kèyaè sè ca'-koca'è. Kèyaè pèssè, kèyaè korang ngopi, kèyaè gendheng, kèyaè ghilâ. Masya Allah. Kaulâ andi' kanca è Pamekasan nèka, ambâna ghi', mon kaulâ ta' nganggep kanca saongghun, karena beliau nèka orèng luar biasa, alèm, tegghes orèng. Kaulâ salut ka beliau nèka, asmana Kiai Ali Salim. Beringin, Pamekasan. Wah, orèngnga tegghes, Pak. Èsombhâng pamarènta ta' ghellem. Satu-satunya kaulâ saonèng berfatwa orkes haram ri' bâdâna Serambi karo Kiai Ali Salim rèya. Dhigghâl kaulâ masè èkoca'è orèng. Sè pentèng Madhurâ ta' ècapo' lèndhu bi' Ghustè Allah. Dhigghâl masè kaulâ cat-cacat, kaulâ halal pon kaulâ ta' malessa, poko' Madhurâ aman. Bâ' ulama rè karo bânnè ajâgâ jârèya tok. Ajâgâ akidah, ajâgâ aghâma. Sangko' ta' berrâ' ajâgâ akidah, ajâgâ ommat nèka. Pas moro dâteng sèttong orèng anyar, ngerosak dâ' ka akhlakul karimah tanpa èsadarè. Ayo, dâ-padâ dâ' iyâ, bâdâ dâri Pamekasan nèka. Putra terbaik Pamekasan, hafal Quran, bânnè coma nasional, bânnè coma Indonesia, internasional ka Arab Saudi. Dâremma panyambutna biyasa. Adâ' rèng nyawèr. Adâ' rèng berri' sepeda motor, mobil, apa-napa, sobu. Iyâ, mon nèka kualitas kaulâ bân panjhennengngan, sakèng budhuna kaulâ bân panjhennengngan, ta' osa nyala'aghi orèng, la. Sè ngartè bhâi. Sè ngartè bhâi. Lah iyâ. Enjâ' èbâlina polè, bhunten, kaulâ ta' èrè. Enten, ta' èrè, ta' sakè' atè. Anu apa èrè jârèya sè penyanyi? Lah Pangèran kabbhi rèya. Sè mamuncullaghi rowa la Ghustè Allah. Bânnè kateppa'an nèka. Bânnè kateppa'an, bânnè. Lakar Allah Ta'ala kasokan sapanèka. Kèng coma orèng-orèng sè loros è dâlem hokom aghâma nè tetep loros, ta' kennèng tè'-atè' wis, atè' dâ' iyâ, atè' dâ' iyâ ta' kennèng. Malawan arus, enten ta' malawan arus. Aghâma nèka mangatur essèna orèng sè odi' neng attas dhunnya nèka èator, bâdâ rambu-rambu, bâdâ atoran. Sè palèng onèng èngghi panèka para alim ulama. Dâri sèra kaulâ sampèyan onèng bhâjâng? Dâri ulama. Carana solat, dâri ulama. Carana wudu, dâri ulama. Du'ana bhâjâng, dâri ulama. Ajhâr ka sapa? Malaikat Jibril. Moro dâteng nothok labângnga compo'na sampèyan? Enten, dâri alim Ulama. È dâlem Al-Qur'an, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Ulama alam dâri Madhurâ. Bâdâ Kiai Amin dâri Kabanyar kan nerrangaghi bab nèka. Iyâ, sèra sè ta' sossa, apa, jhâreng ta' abhâjâng bânnya'. Enten ta' aromasa ulama, enten. Bâ'-abâ'na ta' aromasa ulama, bhunten. Kèng fatwana para alim ulama lèbât MUI, Majelis Ulama Indonesia. Anèka pon la, adhu, adâ' apana pon. Bhender dhâbuna Kanjeng Nabi, "Saya'ti zamanun ala ummati yafirruna minal ulama, kama yafirru dzi'bu minal, kama yafirrul ghanamu minadz dzi'ib." Al-hadits aw kama qal. Bhâkal dâteng sèttong zaman ka manossa ka tang ommat, orèng rèya buru dâri ulama, enga' buruna embi' dâri macan. Artèna bânnè buru dâri orèng. Katemmowan ulama, iyâ biyasa. Tapè dâri fatwana rè ta' endâ' la. Dâri hokomanna ta' endâ', ta' poron. Mon la ta' cocok, wah, arèya nyarè laènna bhâi, ko. Arè fatwana nè-nyalènè tok, arè nyarè sè laèn bhârâ, arè ta' kennèng nganu rèya, ta' kennèng rayu rèya. Kadhung A, A, kadhung biru, biru. Kadhung mèra, mèra, ta' kennèng nyarè laènna bhâi. Sè semmo bâdâ nabârnân rowa konèng, biru, bunglon. Dâ' biru dhâddhi biru, dâ' mèra dhâddhi mèra. Iyâ paju kèng bunglon. Hah? Bunglon. Buruna dâri ulama bânnè buru sè katemmona bânnè. Ta' endâ' ka fatwana, ta' endâ' dâ' ka hokomma. Ghi pon tugas ulama, "Wa ma alaina illal balaghul mubin." Tugas ulama hanya menyampaikan. Urusanna tarèma ta' tarèma can Pangèran, Pak. Urusanna tarèma ta' tarèma apa can Ghustè Allah. Tugasnya para ulama hanya menyampaikan kebenaran. Sè bhender ya rèya. Arowa sala, rèya sè bhender. Ta' ètoro' apa ca'an. "Wa ma alaina illal balaghul mubin." Tugas ulama hanya menyampaikan sè bhender. Bânnè, wah, ulama cè' masoccè. Bânnè cè' masoccè, ma' bânnè. Adâ' rèng soccè padâ andi' dhusa. Ajâgâ lambâ' è zamanna Rama Yai Hamid Pasuruan. Mandhâr ollè barokana nyebbhut asmana. Rama Yai Hamid nèka ta' jarang kasokanè cabisi. È salamè templek ro jarang orèng. Orèng sè bisa acabis ka Rama Yai Hamid nèka ta' ghâmpang. Ta' ghâmpang narèma Rama Yai. Rama Yai Hamid nèka. Manabi palèman dâri Masjid Jami' Al Anwar Kota Pasuruan nèka jhâlân soko adhârâ', ta' pernah pa'-nompa'. Dâri dâlem abâk jhâu dâri dâlem ka Masjid Jami' nèka, lèma bâkto ka Masjid Jami' Rama Yai Hamid nèka. Bujâr napa nyamana solat, mon ta' kasokan, èangka' tanangnga nga' patinju. Ta' kasokan ècabisi. È salamè templek ta' ghellem, è salamè ta' ghellem ngangka' tangan. Sanèka berarti ta' poron, Yai. Sèttong bâkto kasokan ècabisi, è salamè. Soal bânnya' rèng nyabis, bânnya' rèng asalaman templek dâri Rama Yai Hamid. Terro pèssèna ro èdhâ'âr bi' Rama Yai Hamid. Terro asadhâka dâ' Mbah Yai Hamid. Ètarèma, ètarèma. Bâdâ orèng di-budi ngoca', "Aku nyaman dhâddhi Yai Hamid, kana'. Engko' ra dhâddhi Yai Hamid duwâ' arè, mon karo 2 bulân ta' alako èko." Wah, nyongngo' cabisanna, nyongngo' amplop jiyâ, nyongngo' sèkè-sèkè, nyongngo' apa nyamana, nyongngo' anona ghânèka. Salamanna orèng panèka. Nyaman dhâddhi Yai Hamid, engko' ra dhâddhi Yai Hamid 2 arè bhâi. Mon karo 2 bulân ta' kèra alako engko'. Cè' nyaman dhâddhi Yai Hamid jiyâ, kana' èko. Pas orèng panèka terro nyabisi kèya, asalamanna. Bhâreng pola asalaman ètegghu' bi' Rama Yai Hamid tanangnga. "Ayu' mèlo aku nang oma, noro' sèngko' ka bungko." Yâ ngètèk yâ tako' jhâ' marè ngoca' nga' nèka sampèyan. Nyaman dhâddhi Yai Hamid. Adhu, è bâdâ remma' engko' rè. Yâ bhunga, yâ senneng, yâ tako'. Sè rèng bâlli rèya mukasyaf, mukasyafah. Èngghi. Pandangna tembus, apa sè ta' èkatèla' bi' rèng biyasa onèng para bâlina Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka. Entenono kènè', marè ngono mèlo aku undangan, jân Yai Hamid. Èngghi, Yai. Duh, dâ' remma, dâ' remma, odi' dâ' remma, dâ' remma tok. Yai Hamid keluar dâri dâlem ngèbâ aèng sagellas dâri, Pak. Ngèbâ aèng sagellas. "Ayo, mèlo aku undangan." Èngghi, nompa' montor. Jhâ' rèng la nompa' montor neggu' aèng sagellas. Èbâghi dâ' budi, "Nyo' cèkellen, tegghu'i ghi. Ojo' sampè' kuta banyune," can yai. "Èngghi, Yai." Ta' anyabâ. Sè neggu' jhâ' nompa' montor. "Mboten saged, Yai." "Usaha." Dolo ta' anyabâ. Sè neggu'i, ya pancet. Karè sanengnga, karè saparo, aèng sagellas ghellâ'. Akhèr ta' mampu. "Ta' langkong, Yai. Mboten saged. Mboten mampu, Yai." "Usaha, usaha, tetep usaha." "Mboten saged, Yai, mboten saged. Ngapunten, Yai, mboten saged, Yai." Pas Yai adhâbu, "Kon jâgâ bânyu aè ndak mampu. Apa manèng jâgâ akidaè wong Islam sa'mono akè'è? Ajâgâ aèng bâ'na ta' kellar, ta' bisa, apa polè ajâgâ iman, ajâgâ aghâmana orèng rèya. Mangkana jhâ' ngoca' nyaman dhâddhi Yai Hamid, Cong," èkocan. Jiyâ. Mon neng-neng nyaman dhâddhi Gus Muhib kocan, "Om." Om nyampo èrèyan, Om. La tèmbhâng roso'na jiyâ. Ghighir, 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 ya ampon, ghighir, ghighir, ya bâ'na sè dhâddhi engko'. La ghighir orèng mon ta' ègrujuki bi' orèng, bân. Lakona lakonè, kennengnganna kennengngan, la sè neng-enneng ka kennengnganna orèng, malè ta' dobleng. Mon molè ghi' ri'-bâri' satengnga 9, jam 8 la molè. A-WA. Salokkè', salokkè'. Mon tengnga malem, ghu lèbâr ghârèpon, lèbâr. Rèkèna pangerpas engko' bi' Om. Ya Allah, la ilaha illallah. Èngghi, nèka pon tugas ulama nèka ajâgâ ommat Islam. Ghi mangkèn èca'-koca'è ulama sè nga' nèka nè, non. Waduh, mon sampèyan onèng, korèng-korèng la ta' toman maca'an komen, jâ' ko' ta' toman maca'an komen kaulâ. Ghi videona sèra bhâi, videona habaib, videona kiyaè, sè bânnya' komenna kassa' kaulâ ta' toman maca komen, ta' toman, malè ta' sakè' atè. Malè ta' peggel. Masè kaulâ, ghu jâ' kaulâ koca' kiyaè gendheng kiyaè taè ta' ngurus, ya iyâ. È dimma bâdâ kiyaè taè? Moso' kiyaè, moso' taè dhâddhi kiyaè? Iyâ, ta' kèra, ya jiyâ berarti sè taè. Ta' ngurus, tèghâl sè jâ' kaulâ ta' ngurus oca'na orèng. Èngghi, ngèdingngaghi bhântana orèng, ngèdingngaghi komentarna orèng ta' dhâddhi. Èngghi jhâreng pajhât bânnya'an sè ta' senneng tèmbhâng sè senneng, Pak. "Lisanuka la tadzkur bihi aurata mri'in, fa kullukum auratun walinnasi alsunu." Èngghi mon lèsan nèka la biyasa mokka' auratta orèng, kajhubâ'ânna orèng, ta' sadar jhâ' abâ'na dhibi' andi' kakorangan, andi' kajhubâ'ân, andi' aib masing-masing. Mon teppa'a komen, hajâ' cè' bersèna, hajâ' cè' soccèna. Jhâ' kiyaè adâ' kiyaè sapana. Ulama adâ' ulama sapana. Ta' sè seppo, ta' sè ngodâ. Hanya gara-gara rèng sorang rèya. Hanya gara-gara penyanyi. Sampè' amiliaran, sampè' apolowan juta. Èngghi silakan harta-hartana sampèyan. Tapè sampèyan ta' bisa mengelola hartana Pangèran, jâ la. Ta' bisa menggunakan dengan sebaik mungkin, padahal panèka sadhâjâ amanah patoro'an dâri Ghustè Allah. La ta' bahas hokom, apa, gift, gift. Mèrè anu jâ la, apa nyamana gift? D Sultan. Bânnè Ji Sultan, bânnè. È dhunnya-dhunnyana dhibi', tapè han kan dâri Ghustè Allah. Sènga' tako' teppa' ka dhâbu, "Inna rijalan yatakhawwaduna fi malillahi bighairi haqqin, falahumun naru yaumal qiyamah." Orèng sè mengelola hartana Ghustè Allah dengan tanpa hak, judi, nyawer, mabuk, zina, bân sè pètorotta. Tè-atè, arè dhunnyana Ghustè Allah. Èpatoro' ka kaulâ bân para ajunan sadhâjâ. Ana' titipan dâri Ghustè Allah. Harta titipan dâri Ghustè Allah. Sadhâjâ nèka sè bâdâ neng bhâdhân bahkan nyabâ kaulâ bân para ajunan sadhâjâ. Bânnè mèlè' kaulâ bân para ajunan. Nèka andi'na Allah Subhanahu wa Ta'ala kèng èpatoro' ka kaulâ bân para ajunan. Bân satu saat pastè so'on pertanggungan jawab. Jhâ' ghân manossa paghi' adâ'na Pangèran. Pamarènta. Setiap akhir taon, neng akhir jabatan, anèka bâdâ pertanggungan jawab. Apa nyamana? SPJ. Tao jhâ' Pak Sudar perangkat. Perangkat, mon perangkat tao, SPJ, surat pertanggungan jawab. Èghâbây apa'an pèssè rèya? Ebbu'en. Kemma ebbu'na? Rowa. Bârâmpa okorna? Ma' kènè' ebbu'en. Ma' ta' padâ bi' tolèsanna. Anu nyellem, ebbu'na nyellem. Dhâddhi tèngghina ta' padâ. Surat pertanggungan jawab. DPR bâdâ SPJ. Ya, gubernur bâdâ SPJ, presiden bâdâ SPJ. Surat pertanggungan jawab. Ghu-lagghu bâdâ SPJ-na Pangèran rè, Pak. Billahi bâdâ ghu-lagghu. Bâdâ pertanggungan jawab odi' neng dhunnya rèya. Ma' ghi-joghet malolo, bân. Ma' wer-nyawer malolo, bân. Nganggu adâ' pertanggungan jawab. Boho, ambu. Kabbhi bâdâ rèya. Arèya dhunnya-dhunnyana Ghustè Allah, bânnè andi' nènè' moyang, bânnè andi' nendinna. Bânnè ollèna solapan bânnè ka. Tang dhunnya-dhunnya dhibi'. Tao, kèng bânnè andi' bâ'en, aropa toro'an dâri Ghustè Allah, bânnè hak milik, tapè hak pakè'. Masya Allah. Wah, bâs-bâbâs coro' ghulâ nè. Kè ala kulli hal, mon la orèng rèya, Pak, la èdhâbuwi bi' ulama, tarèma bhâi, pon. Jhâ' sampè' nolak dâ' ka fatwana ulama. Parkara sampèyan pancet ngalakonè, tatapè tadâ' i'tirad, tadâ' angas, tadâ' napa, alabân ka dhâ-dhâbu sè saè panèka. È dâ' remma jhâ' engko' pajhât la ta' mampu. È dâ' remma engko' pajhât ghi' ta' bisa ngalakonè. Mon ko' narèma, tao engko' jhâ' sala, tao engko' rè jhâ' kalèro. Iyâ, èkonè bhâi jhâ' kalèro. Èkonè bhâi jhâ' sala. Fatwana ulama ro bânnè saarè duwâ arè sa' fatwa, Pak. Bânnè sung-langsungan lèbât mèmpè, bâdâ istimbatta, bâdâ buku, bâdâ kètab, bâdâ dalil sè mangowattaghi dâ' ka fatwa ghellâ', hokomma haram, hokomma dhusa, apolong lakè' binè' sè bâdâ è mahramma. Aget-joget. Lah, nèka mangkana kaulâ, la urusan imtihanan, la para imtihan, kaulâ la cè' segghut sara, jhâ' ajoget. Khusus santrè binè', jhâ' ajoget. Sè sella kèng karo la madâpa', karo madâpa' ampona. Ta' lem maju, mon noro' jiyâ, jhâ' jiyâ ètoro', ta' lem maju. Tèngghâl mèsè ta' maju, mon maju ka naraka. Ango' nyoro tako' salamet. Ta' sakabbhiyânna rèng maju jârèya bhâghus, ta' sakabbhiyânna rèng maju jârèya berkembang, ta' sakabbhiyânna rèng maju rèya saè, bâdâ maju jhubâ', maju kala, mundur mennang, tarè tambang jhuwa. Sè maju kala, sè mundur mennang, ya ngo' mundur. Kor la mennang bârâ neng Ghustè Allah, ta' mennang neng attas dhunnya. Ta' ètoro', ta' èbelli, ta' èdukung, tèngghâl, sè pentèng èdukung dhinèng Ghustè Allah. La li-bâliyân ngoca', "Jhâ' ajoget." Malè bâdâ bhidhâna pondhuk bhâreng madrasah, bhâreng penyanyi. Ghi karna nèka pon karna terbungkus kalabân hiburan, kalabân syariat agama, sakalèyan ghi, wallahu a'lam. Atoro' asèra, pas. Orèng budhung abâ' nèka, atoro' asèra. Èbâlina polè, para ghuru, para ulama, sè po-seppo panèka, ta' sanèka nè. Romo Yai Hasyim Podokaton, Romo Yai Hamid Pasuruan, Ki Ahmad Jufri Besso, Mbah Nur Salim Podokaton, Ki Ali Murtadha, orèng po-seppo. Ampon sobung sè nyelennè nganèka. "Alaikum bil atiq wa iyyakum bil muhdatsat." Atoro' bunte' para ulama sè nakona. Tè-atè dâ' bhârâng sè nyar-anyar nèka. Tako' tergelincir. La ilaha illallah. Mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Mandhâr èpadhâddhi orèng sè paraddhu dâ' ka Ghustè Allah. Dhunnya, dhunnyana Ghustè Allah. Harta, hartana Ghustè. Oh, èpadhâddhi orèng soghi. Pasadar, arè patoro'an dâri Ghustè Allah. Ghuna'aghi dengan sebaik mungkin. Berarti èpatoro' ka sèngko', malè Allah Ta'ala aberri' kepercayaan, aparèng amanah. Karna engko' ètugas bi' Ghustè Allah, berarti soro abhânto fuqara masakin, soro nyandhâ orèng sè sakè', soro bhânto kana'-kana' yatim. Karna engko' èberri' kamampuan bi' Ghustè Allah. Sè èberri' èlmo, èlmona Ghustè Allah, berarti engko' soro ngokomèn kalabân hokom sè bhendher. Sapana orèng, "Wa man lam yahkum bima anzalallah, fa ulaika humul kafirun." Orèng sè ta' ngokomèn kalabân hokomma Ghustè Allah, èancam berarti rèng kafir. Kabâtèr mon ta' ngokomèn kalabân hokomma Ghustè Allah, hokomma bhendher. Èngghi mon la hokomma cala-menclè, ghu-lagghu dhâddhi dhâlli, sorè dhâddhi tempe. Bil fulus kullun halus, ma fil fulus kullun hangus. Ya, ngokomè la bhender, ngokomè ka sapa? Bânnè polana bâdâ pa-apa, bânnè. Songkan, ta' nyaman dhibi', polana rèng semma', polana enten. Mangkana è dâlem pengadilan nèka saksè harus netral. Ta' ollè saksè ponakan, ana', tarètan, ta' ollè. Karna pastè ta' netral saksè nèka. Bahkan seorang hakim, selama menjabat dhâddhi hakim, ta' ollè narèma hadiah. Bânnè sogo', hadiah pun ta' ollè. Narèma ri'-berri', sodako, narèma hadiah nèka ta' èbâghi seorang hakim. Karna mon orèng segghut ri'-berri', bhâkal lemah dhâggi' hokomma. La segghut èberri'. Innal insan abidul ihsan, wal ihsan yu'jizul insan. Orèng siap dhâddhi budak-budakna orèng sè berbuat bhâghus. Karna orèng mon segghut narèma kabhâghusân, pastè lemah ponan. Segghut narèma, segghut narèma. Ya, ta' patè lurus hokomma. La mon dâ' rowa ma' anu. Wah, bânnè tang pa-apa, tadâ' pa-apana, tadâ' to'-ngalto'na sakalè. Mon rè ghi' lumayan bâdâ to'-ngalto'na. Dhâddhi, jhâ' ghân narèma sogo', narèma hadiah seorang hakim nèka ta' ollè. Selama dhâddhi hakim. Èkabâtèrraghi, hokomma tako' ta' loros nèka. Masya Allah. Can kaulâ ngaku dâpa' ka bab tobat nèka. Nèka hadis kedua nèka napa nèka? Bab pasa ngghi. Hah? Bab pasa. Masya Allah. Mator moghâ padâ salamet. La, la jhâ' bâtambâ dhusa la, Pak. Adhu, jhâ' la towa ghi' ajogèt. La towa. Mon sakè' bhâi. Enten pon, Gus, kaulâ, Gus. Matana ètotobhi salaja. Enten, ko. Kaulâ ta' nu-anu kaulâ, ko. La ambuwâ kaulâ, la ta' nudu-minowa polè. La ta' maèna polè. Bârâs komat. Ngoco' polè. Mon teppa'na sakè' ajâ cè' iyâna. Empon la seppo bâ'-abâ' nèka la jhâ' tambâi bhârâng sè nè-bânnè, nèser na' poto nèka. Nèser na' poto. Ghi mon parkara sampèyan senneng, silahkan senneng pon. Kaulâ ta' ngalaro sennengnga orèng bi'-dhibi', èngghi. Kor jhâ' tho-nyalatho para ghuru. Jhâ' cat-nyacat ulama sè berfatwa kalabân fatwana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tè-atè. Sampèyan congo' bab mortad, Pak. Babur riddah. Babur riddah. Mon bâdâ rèng nyacat ka ulama, karna ulama rè sè ngèbâ èlmona Ghustè Allah. Kabbhi ulama dâ' sè bhendher, bisa mortad hokom. Ta' bhuto ka èlmo, ta' bhuto ka aghâma, bisa mortad hokom. Ta' endâ' ka ulama, pas ulama kabbhi pukul rata. Congo' nèng napa nyamana Irsyadul Ibad nèka. Bâdâ bab nyamana babur riddah, bhusen ka adzan termasuk. Bhusen ka ulama termasuk. Mangkana ngastètè, ngastètè. Parkara senneng, iyâ la senneng. Kor sè alabân ka hokomma Pangèran. Èngghi. Adhu, tambâi dhukung dhâddhi. Nah, ta' temmo thok sapetthok, ka. Èngghi. Ibarat bâlângkon ro mentol bâdâ è adâ'. Kan bâlângkon bâdâ budi mestèna. Ètemmo jhâ' bâlângkon. Bâdâ è adâ' satèya. Kondhina bâdâ è adâ', dhâddhi ta' ètemmo. Pas noro' sapa bâ'-abâ'na rèng budhu ngabâ' panèka. Èngghi, pas ta' kennèng toro'. Èngghi, oleh karena ka'dinto, sènga' ngastètè ongghu. Oh, ngefan dâ' rowa, ngefan dâ' penyanyi, ngefan idola dâ' sinetron, dâ' artis, silakan hak sampèyan. Tapè sènga' tè-atè, jhâ' cat-nyacatan ulama. Kaulâ panjhennengngan ta' kèra sè ta' bhuto ka ulama. Ta' kèra bhuto sè ta' bhutowa. Èngghi, Yai Subadar nèka pernah adhâbu, "Besok tiyang nèko bhuto tèngghâna ulama sampè' nang akhèrat." Polana wong sè ngartè nang dâlâna akhèrat nèko coma ulama. Sè ngartè dâlâna sowarghâ nèko para ulama. Nèka dhâbuna Yai Subadar nèka. Mandhâr moghâ padâ salamet dhunnya akhèrat, torè patang jâgâ. Jâgâ keluarga, jâgâ ana', sè wajib bhâi. Jhâ' sampè' keluar dâri syariat aghâma, jhâ' sampè' dhâddhi orèng-orèng sè mengidolakan salaènna Ghustè Kanjeng Nabi, mengidolakan salaènna orèng-orèng sè soleh, mengidolakan orèng sè fasik, mengidolakan orèng sè ta' abhâjâng, Pak. Wal'iyadzubillah. Senneng dâ' orèng ta' abhâjâng, senneng dâ' orèng fasèk, senneng dâ' orèng aghâmana ta' padâ. Sè sèyang malem aloppa, loppa ka Ghustè Allah, sèyang malem ma'siyat ka Ghustè Allah. Jhâ' sampè' ana'-ana' kaulâ bân panjhennengngan bân kaluwarga menggandrungi orèng nga' nèka, mencintai orèng nga' nèka. Èkabâtèrraghi, mungkin potongna sè tèro, ghâjâna, jogedda sè tèro, pa'-napa' akidana sè tèro, akhlakka tèro, terakhir aghâmana tèro, Pangèranna tèro kèya. Karena setiap orèng nèka ta' langsung, Pak, ta' langsung. "Kullu syai'in mabda'uha minan nadhar, ka mu'dhamin nari min mustasghari syarar." Segala sesuatu dari pandangan. Manakala biasa memandang orang-orang yang buruk, maka perbuatan kita akan buruk. Memandang orang yang baik, memandang orang yang saleh, memandang orang sè bhâghus, insyaallah kelakuan bhâkal bhâghus. Molaè sè congngo'. Orèng-orèng sè fasèk, orèng-orèng sè ta' bhendher. Èngghi, tinggal pon, ta' ngurus. Omongan kaulâ ta' ètoro' apa ca'an. Iyâ, èdingngaghi ta' èdingngaghi la jâ' iyâ. Kèng terro nyalamettaghi abâ' dhibi' bân orèng-orèng sè terro ghellem, sè terro èsalamettaghi. Jhâ' labânan ka kèyaè. Jhâ' tolak hokomma Ghustè Allah. Tako' nèka sè mara'aghi Allah Ta'ala bhendhu ka kaulâ bân para ajunan sadhâjâ. Tarèma kalabân labâng dhâdhâ, abâ' sala, abâ' kalèro. Ulama rowa bânnè sèttong duwâ' sè afatwa. Bahkan dâri Majelis Ulama Indonesia, dâri ulama, dâri MUI. Ampon la ta' ètoro', ulama seppo-seppo ta' ètoro', ampon ghi tinggal. Mon abângon pajhât malarat rèng abângon nèka. Ngerosaka sè ghâmpang. Èngghi napa èngghi? Orèng abângon malarat, ataonan, bahkan apolowan taon, sè ngerosaka nèka. Nè, pajhârân dhâddhi nga' nèka, kan marghâ Mbah Abdullah nèka. Sè abângon. Iri mah orèng dâteng nyar-anyar, madâtengnga Riswanda, madâtengnga Jackson. Bân rèya apa maksudda? Mon bân senneng dâ' sound system, ta' apa-apa, kèng bân jhâ' ngajhâk orèng rèya. Arè sè abângon rè nèser. Bâdâ madrasah, bâdâ mosolla, bâdâ trè-santrè. Mon èpancor-pancor sakalè maju la. Jhâ' madâteng Riswandana malolo, madâteng Biwo' Brewon, Bino' Sennon madâteng kabbhi. San-mèsan cor-ancoran. Nèser sè abângon. Èbângon kalabân ètata nga' nèka akhlakka èpateppa', bhâjângnga, pasanna. Èparosak hanya nèng samalem kalabân tontonan Riswanda kènè. Tinggal, ètoro' ta' ètoro' bâcaan. Kèng tanggung jawab kaangghuy è adâ'na Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, orèng palèng kastar, yâ, Pak. Ta' toro' ka dhâbu. Èngghi ta' toro' polana ngandellaghi polana soghi, ngandellaghi polana andi' jabatan. Iyâ, bân ghi' jhâjâ. Ghi' jhâjâ, Cong. Ghi' dhâddhi kakè, Cong. Marèna bhâkal ngennes ongghu, mellas ongghu. "Kullama indal wujudi asyha wa aladza, kana indal faqdi adha wa amarra." Mon teppa'na soghi, malah ta' endâ' èbâlâi. Teppa'na jhâjâ, ta' ghândhâ' èpaènga'. Congngo' rè mola ta' dhâddhi, congngo' rè mola ta' andi', mola jatuh. Adha wa amar. Adâ'-adâ' règhâna sakalè. Adâ' règhâna sakalè. Menyakitkan dan menyedihkan orèng nèka. Ya, nèka tatanan dâri ulama, ampon la èator, bâdâ madrasah, bâdâ mosolla. Ya, mon cor-ancorna maju cor-ancorna. Èngghi. Cè' sobung niat napa? Nèser sa'rotinan, Pak. Sèyang malem, ka bârâ' ka tèmor. Èngghi. Nèser sa'rotinan, sengka rotinan dhuk-beddhuk. Ra'-para' dhuhur ngajhi, èparosak bi' Riswanda jâ. Wah, nan orèng la ajoget kabbhi. Ya, gara-gara adâ' iyâ rèya la. Ta' apa-apa, ta' apa-apa, sè penting. Aduh, bâu. Tao bâu kakè. Sala la ta' mabeccè', mancor, marosak. Èngghi tinggal. Èngghi, sè penting la madâpa' bân cokop ingkar è dâlem atè, karena berbuat lebih dâri nèka ta' mampu. "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyir biyadihi, fa illam yastati' fa bilisanihi, fa illam yastati' fa biqalbi, fa huwa adh'aful iman." Ingkar dâ' kamongkaran kalabân atè nèka termasuk palèng rendha-rendhana iman. Mon ta' ingkar, apolong, agabung, è dimma imanna sampèyan? La tao jhâ' bâdâ kamongkaran, la tao jhâ' bâdâ kama'siyatan, la tao bânnya' rèng ta' abhâjâng, bânnya' rèng atokaran, bânnya' rèng mabu'. Ma' agabung bi' orèng ghânèka. Orèng ingkar bi' dâlem atè nèka pon la palèng lemma-lemmana iman dhâddhi apolong, Pak. Arè la para' imtihan, sè ghâjâ'aghi bulân Ramadan, sè ghâjâ'aghi bulân Sya'ban nèka. Mangkèn pon saparo bulân Rejjeb. Saparo bulân Rejjeb la tadâ', Pak. Mar bulân Rejjeb bulân Sya'ban, bulân Sya'ban bulân Ramadan. Mè' pas èkotorè kalabân orkes, èkotorè kalabân cekson, arèya ta' ngaddhebbhi bulân Ramadan, ta' èaddhebbhi kalabân atè sè bersè, èaddhebbhi kalabân ma'siyat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyo'on sapora. Bânnè kèng marasa bersè, bhunten. Kèng dâri la ta' kowat, emponan essèna atè, panèka pas dâ' remma dhâddhina nèser sè ajâgâ, sè abângon. Abângonna polowan taon, bahkan aratosan taon, èpancor bi' rèng sè nyar-anyar panèka. "Lau kana alfu banin wa khalfahum hadimun lakafa, fa kaifa bibanin wa khalfahu alfu hadimi." Kalau 1000 orang membangun dengan sekian lama, puluhan tahun, bahkan ratusan tahun, 1000 orang yang membangun, satu orang yang menghancurkan, pasti akan hancur. Lalu bagaimana satu orang yang membangun, 1000 orang yang menghancurkan? Ya tambah, Pak, lendi, hancor. Hancor. Jhâ' rèng 1000 orèng sè abângon, sèttong sè ngrosak. Rosak masè sèttong, mon anyama ngrosak. Hah? Ècapo' artis sèttong, èra ècapo' penyanyi sèttong, ancor kabbhi. Sè abângon 1000, sè maancor sèttong, ancor pas pakowa'. Ah, mon sè abângon sèttong, sè maancor 1000. Wis, daripada salamet kabbhi. Bânnè kèng wa matowa, bânnè nyo'ona sapora. Mon bâdâ bhender mandhâr ètarèma, mon bâdâ sala mandhâr sapora bâ'-abâ'na. Èngghi bânnè kèng cè' masoccè. Kèng pas dâ' remma nasibbhâ na' poto nèka, akhlakka, moralla. Mon la pon èjhejjhelin nga' nèka, ètontonè nga' nèka, joget, rowa, rowa, rèya. La ilaha illallah, mandhâr salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي بفقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علما، نحظى بالخير ونوفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الأهل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن أمرك وعصاك، فحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد، الفاتح إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم من كافة الأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا، حلت أرواحهم من مشارق الأرض المغارب، خصوصا أرواح مؤلف هذا الكتاب الإمام البخاري والإمام القسطلاني، صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته الوالد أحمد خان عبد الله، إخوان أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، ونتغشاهم بالرحمة والمغفرة واسم الجنة، ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة.